Jednom je čovjek ugledao svijet bolestan i duše napaćene, teške bez okova u redu, kako traži spasa kod onih što spasiti ne znaju. I čovjeka zaboli ovako, u stomaku odozdo krenu i stade na sredini prvo jedna, pa druga ruka, stisnu i iscijedi mu dušu. Zaboli ga dužina reda, nevjera, besramlje, pogan dah stajača što kaleme ime imenom. Znaju da vide ne žele, znat će, vidjeti morat će. Oči će im nabubriti, zjenice rašire se, zakovani očni kapci pred suncem žarkim postavljeni, čekati će na svoj red. Puče duša poput kosti, baš ko pašče kad se grize. Jedan spas od bolesti vidi reda kakvog miže, na suprotnoj strani do duše. I tu čovjeka do moždine zaboli. Kroz rebra ruke uvukle se najgori, među njima najboljim posta, kasno shvatio, na vrijeme vidio, jedno ime primilo se. Pokajanjem kalemio. Jednom je čovjek ugledao čovjeka okrenuvši se desno ka prozoru. I ženu koja nije svoja kako nad njim bdije. Gađala ga je znojem, sa njenih oluka lije i pršti vatra. Sagori ih iznutra, u njima sve pravo dotad sprženo je, upravo su naložili duše okupani u sopstvenom vonju. Dahtali su, hajvanu obuzdaj se! I tad su mu šamar nebeski svezali, u sebi odmah povratio je. Ona bdije, on ne snije, to nisu njene oči, probudili su ga. Ona smije, on krije dozu razuma povraćenog. Jednom je žena ugledala ženu okrenuvši se lijevo ka prozoru i čovjeka koji nije svoj kako pod njom bdije. Milovala ga je znojem i osmijehom navučene ludosti. Visila je nad njim poput grozda bijele kraljice. Prehlađena od ljepote ovozemaljske, želi, žudi, žedna daje sebe. Već je sagorila u vatri potpaljenoj dušom i tad su joj šamare nebeske svezali. Ne tiču je se ovaj svijet. Sve što vidi, nejasan je. Bolji svijet, u magli, jednostavan, pred njom iskupljen. Bilo je to u noći kad su duše spoznale se, odraz ugledavši, zajecaše.